dulur, hadir lagi Kemputan Speed. Kali ini saya akan membagikan cerita tentang Beat FI. Ada keluhan di sini, suaranya gemeratak atau neratak-neratak waktu di angkatan pertama. Kalau di tensioner itu nggak ada suara tek tek atau rock gitu. Tapi kalau waktu di angkatan pertama jalan, dia berbunyi rak gitu, rak gitu. Jadi langsung kita analisa itu apanya. Katanya suaranya keras banget. Langsung praktek aja dulur, kita dengarkan suaranya. Kalau tensioner gini dia nggak ada bunyi retak, tapi kalau dibuat jalan, diangkatkan atau kena beban, dia bunyi gitu. Kalau digas pun dia aman. Tadi waktu saya coba itu suaranya ada di antara sebelah kiri sama sebelah kanan. Jadi hati-hati ketipu dengan suara rek itu. Ada di, biasanya orang-orang itu langsung memvonis di bearing CVT, tapi suaranya kita coba langsung aja. Posisi kita turunkan. Motor untuk membuat beban roda. Jadi biar kelihatan, tidak buat jalan kayak apa-apa. Nah itu suaranya. Rasakan gitu. Jadi suaranya seperti itu tadi. Kalau buat angkatan dia bunyi, kalau buat stasioner dia nggak bunyi. Langsung kita bongkar. Untuk kipasnya kita tuju di kipas dulu. Biasanya ada di busing kipas itu oblak. Langsung kita eksekusi. Di sini kipas nggak kelihatan ini oblak atau tidak. Kalau yang oblak itu 1
atau 2 baut itu kalau buat angkatan dia. Kita bongkar dulu untuk kipasnya. Biasanya kalau dia dibuat angkatan atau buat angkatan tarikan pertama bunyi seperti tadi, itu biasanya cuma 2 busing, yang 1 sampai 2 busing yang oblak. Tapi kalau di tensioner itu bunyi, biasanya semua itu udah oblak seperti ini. Ini udah lepas. Nah, kelihatan ini udah nongol 1, ini aman, ini agak oblak tapi masih aman. Nah ini telur, ini oblak, ini dia menyebabkan bunyi retak kayak tadi. Gimana solusinya? Kita bisa memotong ini busing ini bisa kita potong, diperpendek sampai press ini. Nah, posisi ini kan nongol, posisi kan ini nongol. Nah, tuh ini kelihatan kan nongol, ini posisi busing nongol. Jadi usahakan kita press busing ini, press. Nanti kalau di baut dia tertekan press sama kipasnya. Itu langkah pertama. Untuk langkah kedua, kita lem, kita tetes lem. Nah, kita tetes lem, lalu kita beri busing karet. Kita praktek aja langsung ke sini. Jadi untuk teman-teman berhati-hati untuk menganalisa suatu kesalahan yang fatal nanti. Kita lem aja, tekan itu cuma satu busing yang oblak. Coba kita lem. Untuk yang oblak kita dorong dulu seperti ini dulu, kita lepas. Ini posisinya oblaknya udah parah, tapi cuma 1, yang 2 aman. Jadi untuk tensioner dia masih halus. Ini kita tetes dulu pakai lem Korea atau lem G. Kita tetes, kita masukkan busingnya. Kita preskan. Lalu kita kasih lem lagi, kita tetes lem lagi biar agak kuat. Kita berikan semua ya dulur, untuk lemnya biar aman. Seperti ini dulur, saya rasa ini sudah kering lemnya, katanya sudah kering. Terus kita buatkan baut ini, kita buatkan ring dari karet seperti ini. Nah, kita buatkan ring seperti ini dari karet semua, ketiga baut kita pakaikan ring karet.
seperti ini. Tujuannya untuk meredam atau untuk menekan busing yang nongol tadi. Langsung kita eksekusi, kita pasang lagi dulur. Masih berbunyi atau tidak? Kita mundurkan dulu dulur. Langsung kita bunyikan. Aman, sembuh. Seperti itu tadi dulur. Jadi suara retek katak-katak tadi disebabkan dari busing kipas yang oblak satu. Mungkin cukup sekian tutorial dari bukan tutorial sih, berbagi pengalaman dari kami Gembus Tan Speed. Mohon dukungannya biar kita semangat untuk membuat berbagi ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.